Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair. Añárar Rohingya Tairensa Mujlisor báiyain, beca beci cúkuriya. Koumor mafator mazé bout dhilla hotá tiri tulor, bout dhilla abas ókkol dor. Onora zodi sóiyi zodi dinolla, hókolla, raitolla abas dódde óile, Allah tabaraka wa taala onora iyanore kobul gorí louk. Zodi oinno torikale oinno niyot loi goródde óile, Allah taala onora hálak gorouk. Diyan hotá beggúne rakíba. Baki hotá óilde báiyain, fura Rohingya báiyaindóre hoiddé diya. Añára dec sári, mec sári, beggúa dec bidec ói giyé goi. Gulam boinní, gulamor sifot a giyé goi. Gulamoré de asé beci fosón lage, gulamiyotoré fosón lage. Endilla beggúnottú óiye, bana ekzonottú duizonottú no. Ere bútore abar azadir uzu kéyal goron, azadir uzu anon, inor mazé beca beci muckil ó asé, tóile inor bordac gora foribo. Bout kisimor cóitan ókkole duk ókkol dibo, inottú basa foribo. Mesal ke tor uore añárar decót asára fela de no. Bar mulukot ede maincé no zanibi. Asára fela de, héçe sesura fuçe. Zodi sesura beci ói zagói de óile, dán ín uçí no fare. Héddur mazé mozi táki, dán no dóre. Zodi hín basi no dódde óile, onora dán híba hái no fara. Iyó Rohingya koum íba aijja beci beci deri loti genocide kái de koum. Íbare de asé nafak ókkol zindigi boinne, íne háiyóre ekbare osombob ói giyé goi nafak. Ínore añárattún sáf goron sára, tóile añára torotaza ói no fari. Añárar imanore añára baçái no fari. Hétolla hók hotá hoóde manúicore deiye no fare maincé. Te hétolla báiyain, onora kissú hókkor báiyain, zin niki asó, hókkolla hotá hoódde báiyain, onora beci beci perecani dibo. Cóitan ókkole, honnas ókkole diya. Tóile perecani inottún onorattún bordac gora foribo. Inottún bordac gora foribo. Ei yián asé hoiyé de, "Innallaha ma'as sabirin." Sobor goitté hoiyé de. Tóile hétolla aijjó foijjonto añárar koume kissú buzí kul no fadde. Aijjó buzí no fadde. Aijjó 8 bosór óiye de, aijjó foijjonto kissú buzí no fadde. Kiyólla nicá hái félaiye. Nicá hána surai no farer. Tóile nicá hána surai faronor torika asé. Torika hín banaibólla bekkúnottú kucíc gora foribo. Dec yián honó ezzonor no, fura koumor. Tóile nicá hána yián suraití fura koumottú mehénnot gora foribo. Hon fuawa hondilla, hon manúic hondilla, rifuzir mazé thala diyé de héçe, ín onora no zano? Ín baijje baijje ruzu gora foribo onorattú. Ehón uzu banaiyóre añí nuwaz forir en hoilé noóibo. Añí gom óiyi en hoilé noóibo. Ín baijja baijja uzu gorá foribó. Gom óiye kiyólla hoódde, muúntu aiyér de hétolla. Hítarar uore azab aiyér de hétolla, añí gom óiyi en hoódde. Hétolla mor báiyain, onora dalal tabbe ókkolore sáñt di di. Azi añárattún fura koum ricwot kurban óiye. Aijja Allar naformani goijjé de hétolla añárattú decóttu neeliya foijjé. Hétolla Allaye hoódde, aññí tuáñráre zulum nogorí, tuáñrár zulum tuáñra lode. Tuáñrár kosurir duara tuáñra zulum hoóde. Allaye hoódde, aññí mana goijjí de hín tuáñra nogoríba. Zodi goródde óile tuáñra mar háiba, haça háiba, tuáñrar uore azab aibó, biyaram aibó, bout dhílla musibot ókkol aibó. Toi híyan kiyá no manir añára? Añára híyan kiyá no manir? Uggúa manúic Kuranor fáisala loi, age héramor mazé manúic sehénor mazé háitto. Híballa honíkiye honó sinta goré né? Bála manúic, gom manúic, eñttor ken dhoóñr manúic uggúa gordan loi félailó, eé? Híyan honó goré né? Híyan zodi goré de óile gunágar óibo. Híyan Allar fáisala. Te hétolla báiyain, iín beggún buzá foribó. Buzí zodi faridde óile, nizoré nize buzí faridde óile, tóile ar bái thík óibo de. Aññí zodi buzí no faridde óile, ar uggúa bái keéngorí thík óibo? Hétolla nizoré nize buzíbolla kucíc goró beggúne. Beggúne buzíbar thaim ibá. Añára zedún niki awaz dira guruf bátor mazé, fólana, dosana, aruzu, fati, mati, iín ziín hoór, beggún dalal ókkol. Eçé añáráttu fati nái. Zibá decór bútore fati boinné, Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, hé uggúa fati asé. Híbattú 50 fati neeli giyói. Tuáñrattú rifúzir mazé dhahati gorí oró fatir nam kiyá dóra forer? Hone maijjé? RSO maijjé. RSO r nam goródde niki? Yián tuáñra RSO r kosúri goró, kosúri dódde noó to. RSO hoçé asé? Etuwa fath hoddé hoçé asé? Iín tuáñra decót zaiyóre honó ekkán ham gorór né? Iín besa kina goijjé de aijja 40 bosór, 45 bosór foijjonto. Dhahati goittó zaiyóre nam dóille óibo niki bana? Decór mazé dhahati goittó zaiyóre, te aiyó fati bóli tuáñra no maribó? Tuáñra rifuzi ókkol beggún mari félo. No lager iín. Edún manúic tákiyóre hoóde, añáre fólane maijjé, dosane maijjé, iín ki goródde, hone hoódde? Ode ode beiman ókkol awaz neladde. Ítara sailé sailé ebbare gom manúic en buzíba. Eçé ki fati? Bangladecót ki fati? Yián Bangladec añárar dec niki yián? Tuáñra ki fati goríba de? Tuáñra aijjó dec olaiyé no bono. Decótte no. Tuáñrare neelai diyé. Eçé fati goillé uggúa ówa foredde fati. Íba uggúa ówa foredde. Tuáñra dec loi, hók loi, 50 fua 70 fua goijjó, Bangladecór mazé hoó asé? 20 fua 25 fua fati asé. Híinore hoóde fati. Tuáñra fati goródde fati noó to, tabbegiri, dalaligiri, gulami. Te híinore nam diyóre baár mulukor mazé taráre besedde fati, híinore besedde, híinore dase tuáñra cúru dodde. Eçé ki fati? Fatir nam dóille foijjonto fice baijje mari félo, dinot dujja. Tuáñttu dec loito mone hoódde óile, decór malek óito mone hoódde óile. Yián zani de hotá. Bangladecór fati banor, dhahati gorér, sagori hótom gorí félaiyó. Yá amattu fatir nam dórodde né? Kiyór fatir nam dórodde? Suddigga suddir bikari ókkol, bikmoinno ókkol, magibólla. Kiyór fati? Bangladecót añáttu honó fati nái. Héçe tuáñrar honikka dhahati gorér, suri gorér, bodmasi gorér, dinot dujja mari félo, hótom gorí félo. Ze óuk goi. Ite party nai. Partyr nam dóre zite, ek lombor hite cóitan. Ite dagabaz, dókabaz. Añárar decór mazé uggúa fúkaça tabbegiri kini ainle fúkaça hán goille, tar fisali 20-50 zon táke. Háram háibolla, ricwot háibolla. Yá uggúa honikóttu átiyar tákile, hítare party buli hoi, tará to dahati gorá bái, tará barat há. Héndilla solodde asé yá. Etolla iín sáf gorí cúri de félo. Lebu zilla hán goittó mone hoódde óile, e hosora iín sáf gorí, sesura iín sáf gorí, sáf gorí félo. Tóile dán uçíbo de. Anóile dán no uçíbo. Yián ham añárar. Yián zodi gorí farodde óile kamiyabir mazé asó. Añárattú decór bútore zaiyóre, Bangladecóttu manúic de asé kesi kesi loi, dóri dóri loi zai Bangladecór mazé giya bútore Bormar mazé de asé kessú Mog bagire, kessú de asé Bormar military banai buli hoiyóre de asé kina hoó dóka di manúic loi zai manúic mari félon yián no to party. Tuáñra kiyamot bór partyr nam dóri faribá né? Zine héng gorór, kiyamot bór nam dóri no faribá de. Héta decór bútore zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, beci cída ówa foribó. Hédinna Anisul Mustafa ye hoiyé falla ya. Hóde ARSA ye manúic no maredde tolla, hóde añára tarár loi no miledde. Suddigga sudir munafek ól. Beci cída, beci imandar. Hétolla tuáñra basi farodde. Anóle basi no faittá. Allah ye beggúnore toufik douk, beggúnore dinor uore soliyóre amol gorí solibólla toufik douk. Beggúne decór hók olla, right olla, kucíc goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá lamba ói za.